Salvete! Salvete plurimum, amici! Hodie sum in hortu meo, sed quid est hortus? Bene, hortus est locus ubi colo flores. Valde amo flores et valde amo rosas. Flores optime holent. Rosae optime holent. Sed, ut verum confitear, ego soleo decerpere rosas et nectere eas et feminis largior. Nonne? Soleo feminis largiri rosas. Vosne quoque soletis largiri feminis rosas? Optimum est consilium. Valete, valete plurimum, in proximum.